Korkanthi constituency kaparlo Paklongkam Mon Teron arong aklam along Chiti niphai sirkep arni All Party Hills Leaders Conference asong pen Sixth Schedule Awareness Program amei patuponsi suri sose amuluk chetongdun. Bangso amei along Nilip Nihang a-constituency do-an APHLC klembangphu bangphi atum chetongdun. Bangso amei kangnipon ahut APHLC ameiphu J.I. Kathar pen sitame inglong aso atum kereng dok kereng ni kedo kethakpon along pame pen alamthe aputhak sitame thanponpon. Lapen BJP asong atum hor ok pen nangkebai chot ke ilitum manghodun nangnelo pusi Korkanthi constituency Paklongkam Mon Teron arong arat atum aphan thanpon. Lasi non kevangji apor ahut pen ke manghu hera APHLC along dothim nangpo. Kali pulote ilitum kampamanghu dobom helang pulote inglong aso arat akhei kevir nangpo pusi J.I. Kathar ahin pen mei along than paklarpon. Sonsi pherangke pen J.I. Kathar aphan lamjai sarpo Angton Ingti Kathar mei along kopi nangkachetongdun avedet titilo pu karju kapadopon ahut nangkethakdun ke alangli ke keso dobom ajoksi nangchetongdun un-edetlo pusi pherangke karju kepadopon ahut nangchethakdun. Tangte bangso amei along J.I. Kathar pen pherangke pen kachepathengno ahut alamle ilitum arjupon sinang. Phuloni pen Mirjeng Hanse report, Karbi Daily News. Non kachesong pulo tangte nelitum memorandum pidamlo dei. Memorandum pidamlo public signature ensi la non irui bak netum inghongpo anke netum High Court along case pinang. Orunodoi pen tangho kopine tangho self help group atum aphan hangsi kove arong lone thengpi arong lone keron kopine akam klemlo. La abangke la thengpi arong ke, thengpi arong keron pine lake BJP atum program kali lake, lake government a-program lake. BJP le do seta, mo nelitum APHLC atum le si do seta lake ronpo. Athe kete APHLC atum abangsi ron thu muchotpo. Athema netum abangke keche atum abangke netum ke ron redetpo ke. Keche atum aphan keron nangji athengpi akove anta Karbi Anglong arat atum aphan netum abangke ron thu lappo ke. Lapu lake netum APHLC atum lake kehailo pulo tangte kove arong ta, thengpi arong ta, ba room api seta, ba jat seta ake kerap ke-ong ke kenangji an ke-ong thu muchotpo. Athema hala keche atum aphan ke netum pipedetpo. Keche atum aphan kepi nangji non BJP atum ke, keche atum aphan kepi laheihui apot an ke inglong arat atum aphan netum kepi thu lappo. Ni bang suri ni bak do kachetong. Lapen dak ke mass joining ke ave la athema nangdun lap lo dak. BJP atum along dodundelo latum abangke. BJP aphan aning dokde atum lo, Congress aphan ta aning dokde atum abang lo. Latum ke la indigenous atum, Assam angbong lapen North East angbong kedovek atum aphansi chelangchot nangji pu atum abang lo. Lasi alanglitum nangchekroidundetlo. Nelitum abang kachingki ajir ding-o. Alanglitum nephan nangchingki kecheng ke hala ju MAC election ahut netum kaningje je MAC election ke lake BJP le kahai kali, lake Bongali pen Bihari si kahai pu alam, amatsi alanglitum ta ahok lo, lake ahok alam lo. Netum plain district ta netum Assamese atum aphan nangpisungpiklo latum pusi halatum ta pu. Lasi non ke nangtum constitution ateng kopima kachehang, lake netum nangchekroidunlo. Lapen Sixth Schedule ta pangtangvek nangji pu ke netum nangchekroidunlo. Lapen nangrapdunji pusi la AJP atum pulo. Anke jongsi nangcherapdunji pute kachelang ke me-ong chot alam lo. Kalima kalang. Ajakong do muchot pu ke ko. Hala assembly along lam kaningjeji ta. Lasi netum chekroidundetlo, alliance pu kali. Seta alanglitum pen chekroidundet. Chekroidun seta alanglitum le dak nangdun pakji pu abang kali. Lapen Assamese atum dak vangpaknut pu abang kali. Alanglitum methang adim kacherai siki abang ke halatum ta keklem. Lapen ke Council along ke keche atum amen an kethanlap nangji pu ke halatum nangchekroidundetlo. Lahelo. Lasi nelitum aphrang pen kipubom atengsi APHLC hailote la keche atum amen ke la council election a voter list pen kethanlap. Latum ke ahok alam lo. Pen sakori ta la council arlo kedo-an asakori. Council arlo pulote la department kedo-an ta lo. Department thomkep lo ne pilo ne. La-an ta keche atum amen ke kangthansi la tribal atum aphansi lake sakori kepi. Hala nangchekroidunlo alanglitum ta. Te non nanglitum jo chelang-etlo ke. Kachelang lapu henlo, netum alliance pura party isivet pu kali lake. Alanglitum party dobompo, netum party dobompo. Muthe alanglitum nangrapdunpo. Lapen ilitum ta rapdunpo. Dak Karbi Anglong ke alanglitum aphan kerapdun nangji akam avelo. Dak abang ke ha plain district ilitum rapdunpo alanglitum aphan. Pen kerapdunpo pusita lata Dimoria asonson. Hala dak ke Karbi atum bate tribal atum aphan kapehaiji aphansi alanglitum ta nangrapdun. Pen ilitum ta Sonitpur ta son ta thak. Hojai ta lo. Lapen ke tribal atum konat nat ma kedo, la-an ke nelitum aphansi nangrap. Pini nangdunde keso. Keso chelangbom ma. Hem si do. Neli hem si dole.